Le 17 mars 1939 paraissait dans le toujours excellent « Je suis partout » la critique de François Vineuil du film américain « Toute la ville danse », The Great Vals, texte intégral. Toute la ville danse est le premier film important qui, depuis d'assez longues années, ait été dirigé à Hollywood par un Français. Ce Français se nomme M. Julien Duvivier. La distribution compte par ailleurs un Wallon qui doit être naturalisé français, M. Fernand Gravet, une juive autrichienne ou balkanique, Mme Louise Rainer, une cantatrice apparemment hongroise, Mme Melisa Korjus, un juif allemand, M. Kurt Bois. Le reste, y compris l'équipe des techniciens, doit bien représenter une demi-douzaine encore de nationalités. Les rigoureuses méthodes d'Hollywood ont cependant imposé au film un aspect typiquement californien, inexorablement californien, hélas. Disons judéo-californien pour être absolument exact, pour bien marquer la part juive dans ce clinquant, dans cette exaspération des plus fâcheux défauts yankees. Toute la ville danse met des images autour des plus illustres valses de Johann Strauss. L'entreprise n'est pas nouvelle au cinéma. Le beau Danube bleu est un peu au cinéma sonore ce qu'est Knock pour M. Louis Jouvet. La bonne et sûre réserve que l'on peut toujours appeler à la rescousse quand on se trouve en mal d'inédit. La biographie fantaisiste du roi de la valse, brochée en guise de scénario, et du modèle le plus banal, le plus vide. On l'a habillé avec luxe. Nous sommes devant une espèce de revue en costume romantique où la valse remplace le jazz. Le rôle de M. Duvivier eût été d'introduire des variantes, des incidents imprévus dans ce spectacle. Il faut croire que ce n'était point dans ses cordes. L'homme de métier chez M. Duvivier a été émerveillé par le puissant outil qu'Hollywood met entre ses mains. Il s'en est servi en excellent contremaître, conduisant dans les règles ses opérateurs, ses bataillons de figurants. Mais l'invention est totalement absente. On ne sait rien qui puisse rappeler mieux l'usinage, du reste proprement fait. La musique a naturellement une part capitale. Là encore, les Américains ont déployé des moyens considérables, des orchestres sélectionnés. Mais leur richesse, une fois de plus, se retourne contre eux. Sans doute, l'attentat qu'ils ont commis est moins grave que s'il s'était agi de Tristan et Isolde ou des maîtres chanteurs de Wagner, dont il est à craindre du reste que le tour ne vienne. Mais les valses de Johann Strauss, que nous entendons dans le film, Sang viennois, Beau Danube, Vie d'artiste, La forêt viennoise surtout, sont des œuvres charmantes qui possèdent une poésie capiteuse, écrite dans un style souvent imité, mais qu'elles ont porté à la perfection. Il eût fait beau de médire de Johann Strauss devant Wagner, et il n'y a pas si longtemps, devant Maurice Ravel. Les Américains ont cru faire de leur film une apothéose à la mémoire de Strauss. En réalité, ils ont écrasé ce délicieux talent. La vraie valse de Vienne est un voluptueux vertige. Pour la figurer, on a organisé de gigantesques sabbats. Les talons yankees martèlent le sol comme pour une danse peau-rouge. Les symboles marquent chaque mesure. La cantatrice semble douée d'une voix fraîche et agile, mais les amplificateurs la changent en soprano locomotive. Chaque mélodie s'achève sur ces hurlements suraigus. J'admire toujours que la majorité de nos contemporains puissent tolérer sans malaise apparent d'aussi horribles cris. L'espèce humaine est décidément celle qui a l'oreille la moins sensible. Un brave chien que l'on mènerait ouïr Mme Melisa Korjus lui répondrait par des aboiements terrifiés ou furieux. La transposition cinématographique de ces valses aggrave encore ce tintamarre. On nous montre la cantatrice créant un de ses menus chefs-d'œuvre dans un éblouissant et très aristocratique salon autrichien. Cette dame, telle une goualeuse de boîte de nuit, se promène en jouant de la croupe à travers les fauteuils, donne un petit coup d'éventail mutin sur le menton d'un feldmarschall, fait mine de tirer l'oreille à un diplomate. Quant à l'excursion dans la forêt viennoise, avec chant de merle, corps de postillon inspirant à Strauss une de ses pages célèbres, c'est une copie,
en forme de carte postale dépliante, de la promenade en calèche du Congrès s'amuse, qui était, elle, un morceau du plus gracieux lyrisme. Ce pétillement, cette mousse légère des valses romantiques, toujours jeunes, ont été changés à Hollywood en épais sirop ou en grossier whisky. Il est bien affligeant de songer aux bottes ferrées, qui résonnent désormais sur les trottoirs viennois. Mais quelques milliers de Yankees envahissant la ville en détruiraient aussi vite le charme. Hollywood n'a pas davantage compris Vienne que Paris. On regrette que M. Duvivier n'ait pas réagi un instant contre ces américanismes. On suppose qu'il ne l'a pas pu. Il semble avoir été happé par l'énorme engrenage. C'était cependant ses débuts là-bas. Quelle effroyable force dans ces organisations. Et dire que les Américains ont constamment à la bouche le mot de personnalité. Monsieur Fernand Gravet, qui fut excellent chez nous dans le comique sentimental, n'était guère destiné à figurer un Strauss passé au petit fer. Il s'acquitte du rôle consciencieusement, mais a bien peu d'expression pour figurer la montée dans son cœur du feu musical. Madame Louise Rainer, jolie petite juive, a créé un nouveau poncif de l'œil dilaté et de la pâmoison. On peut porter le film tout entier au compte de la barbarie moderne, entre un numéro de Paris Soir et l'extravagante histoire de Villon dont on parlait l'autre semaine.